Tata cara etika batuk. Pertama, gunakan masker jika Anda sedang batuk. Yang kedua, tutup mulut dan hidung, gunakan lengan tangan bagian dalam. Yang ketiga, tutup hidung dan mulut menggunakan kedua telapak tangan. Jika ada tisu, lakukan tutup dengan tisu. Buanglah tisu pada tempat sampah infeksius. Jangan menutup mulut dengan satu tangan atau mengepal. Jika Anda selesai batuk, lakukan cuci tangan atau dengan hand sanitizer. Terima kasih.